Bagaimana hukum mengamalkan hadis dhaif? Mengamalkan hadis dhaif, di mana perkara yang demikian adalah terjadi 3 madhab. Madhab pertama, bahwa la yamalu bihi mutlaqon, la fil fadail wa la fil ahkam. Madhab pertama, tidak boleh mengamalkan hadis dhaif baik dalam persoalan fadaitul amal maupun di dalam bab hukum secara mutlak. Dan ini yang diambil oleh Yahya bin Ma'in, serta secara zahir adalah madhab Imam Bukhari dan Muslim. Jadi tidak boleh menggunakan hadis dhaif secara mutlak. Kemudian madhab yang kedua, annahu yamalu bil hadis dhaif mutlaqon. Ini madhab yang kedua, kebalikannya. Boleh kita mengamalkan hadis dhaif secara mutlak. Dan ini adalah disandarkan kepada pendapat daripada Imam Abu Dawud dan Imam Ahmad. Sebab Imam Abu Dawud dan Imam Ahmad memandang bahwa menggunakan hadis dhaif itu lebih kuat daripada alam pikiran dan perasaan seseorang. Kemudian al-madhabus salisu, madhab yang ketiga, bahwa boleh mengamalkan hadis dhaif dalam perkara fadhail amal atau dalam perkara bab motivasi keduniawian, dengan catatan manakala terpenuhi syarat-syarat berikutnya. Yang pertama, ayakun adhafu ghairu syadid. Yang pertama, kedhaifannya tidak amat sangat. Jadi boleh diamalkan hadis dhaif selama dhaifnya tidak kebangetan. Kemudian yang kedua, boleh diamalkan hadis dhaif tersebut selama masih dinaungi oleh kaidah syariat, yakni tidak bertentangan dengan Al-Quran, tidak bertentangan dengan hadis yang mutawatir maupun ijma'. Kemudian yang ketiga, tidak boleh meyakini kesahihannya, melainkan untuk kehati-hatian. Mari kita lihat bagaimana Imam Nawawi berpendapat tentang bolehkah beramal dengan hadis dhaif. Ini kita bacakan. Qalal ulama'u minal muhaddisin wal fuqaha. Di dalam kitab Al-Azkar, Imam Nawawi berkomentar, telah berkata para ulama muhaddisin dan para fuqaha serta yang lainnya, yajuju wa yastahabbul amalu fil fadaili wa targhib wa tarhib bil haditsid dha'ifi ma lam yakun mawdu'an. Boleh mengamalkan hadis yang dhaif tersebut dalam perkara hadis-hadis yang berkaitan dengan keutamaan-keutamaan amal ataupun hadis-hadis motivasi bab keduniawian, selama hadisnya tersebut tidak sampai derajat maudhu'an, hadis palsu. Wa amal ahkamu kal halali wal harami wal bai'i wan nikahi wat talaq. Adapun hukum-hukum halal, haram, jual beli, nikah, tolak dan sebagainya, fala ya'malu biha, maka tidak boleh mengamalkannya. Fala ya'malu fiha, maka tidak boleh beramal dengan hadis dhaif tersebut. Illa bil hadis sahih aw hasan, kecuali ia harus beramal dengan mengamalkan hadis sahih dan hasan saja. Illa ayakuna fi ikhtiyatin, kecuali dalam rangka kehati-hatian, fi syai'in min dzalika, dalam perkara hal tersebut. Kama idza warada hadis dhaif bi karahati ba'dul buyu aw ankihah, sebagaimana hadis dhaif itu tentang kemakruhan atau sebagian di dalam perkara jual beli atau nikah. Fa innal mustahabba an yatanazzahu anhu walakin la yajibu, maka diperbolehkan atau dianjurkan untuk menggunakan hadis dhaif sebagai kehati-hatian, walakin la yajibu, akan tetapi tidak wajib. Maka menurut Imam Nawawi di dalam kitab Hadis Al-Adhkar ini, boleh mengamalkan hadis dhaif selama hadis dhaifnya tersebut tidak kebangetan, yakni tidak dalam kondisi derajat maudhu alias palsu. Dan juga tidak boleh menggunakan hadis-hadis dhaif dalam perkara bab hukum halal haram, bab jual beli, bab nikah atau yang semisalnya. Maka dalam perkara yang sifatnya muhkam tersebut, wajiblah menggunakan hadis sahih atau minimal hadis hasan. Wallahu ta'ala alam.